Mae pethau'n poethi fan hyn ar Myfanwy ynghylch Defed Smotiog o'r Iseldiroedd. Dwi'n credu bod John Aiken wedi gwneud i benderfyniad ym Mhencampwriaeth Benywaidd. Odi wir i ti. Yr un ddafad eto, y ddafad yn mynd â'i hi, felly pwy a wyr ydy'r Is-Bencampwriaeth yn mynd i fynd i'r ail ddafad, neu oedden ni'n mynd i fynd am yr oen mewn? Odi! Yr ail ddafad yn mynd â hi. Felly, yr enillydd Pencampwriaeth Benywaidd yw Ali Jackson. Yr holl ffordd o Dumfries yn yr Alban, a chwarae teg hon, y ddafad yma, oedd enillydd prif bencampwriaeth Rhyngfryd Sioes i Efrog. Chwarae teg iddo fe, mae siwr o fod yn falch, achos fel nes i sôn yn gynharach da ti, mae e'n tipyn o foi bod e wedi rhoi cynnig arall iddi, ond fel wedes i, mae e'n meddwl y byd o'r sioe frenhinol a oedd rhaid dod â hi i'w dangos i mo. Dwi'n tynnu hat off iddo fe, achos chwarae teg iddo fe, oedd hwnna'n benderfyniad mowr. Odi, amlan yn un nawr at y nesau iddo fe to. Wel, os allu fe wneud i yn y sioe frenhinol. Ewn i weld. Chwarae teg. Un cam ar y tro, ynddo fe? Un cam ar y tro, ond... Wel, llonggwerchiadau mowr i Ali Jackson o Dumfries.